Mijang Karbianglong Public Health Engineering Department mate PHE Ulukunchi non Ulukunchi Division PHE. Sitahala dak chokomar atum saihem chevang. Bhomtiar ni hem chedam si urmiar ni mate mandear ni si hempen chevang rinti. Urmiar ni chevang lote saihem nangkele ji ke arni kang samlo. Non lapuson sai ka chokle ma chokomar saihem inutta chidode anparta pion chokidar anta chevang. Usignify kebarni pherangke kahumri dampen ke theglong atengke inut khalasia chokomar inut todlunsi pion chukidar asai anta klempi attiti. Non lapuson polote kopia government kachari si non lapuson saihem kedam pangkri nangpo. Ladak executive engineer do SDO do lapen head assistant do anparta kaprega chokomar tumta do. Kopia posi por phai kri si pleng etta saihem chevang vedet loma. Lata karju nang jia kenang so atheke sorkar pen kipia bainong chudeng chot lapen lapuson loksi ke claim puta ulukunchi chirok to garada tumpen pherang kia phan thanpon ahok non ladak Ulukunchi Division PHE saihem ke urmiar ni lapuson cheplang ver lake wada tumta chini non lapuson ke claim vera chuma phan Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kupia kangsai PG atheke urmiar ni tin talapuson si labang so PHE division along chokomar atum cheplangver duty negligence aputhak service rule atengpen higher authority mate akang tu asahem atum kupilo kamathaji non lapuson ke claim ver atum phanke PHE in charge mongol sing timong pen department along lapuson duty negligence aputhak kupia kangsai PG mate ing samphri ji maputa cherok tora atum arjupon Jinthong pen himari rong par Karbianglong live